Hola, bienvenidos a mi canal. Mi nombre es Stephanie y este es mi primer video en español. Espero y les guste mucho y pues hay que empezar, ¿no? Vamos a empezar dibujándonos una ceja morada y yo estoy usando este Face Paint Palette de Real Colors Cosmetics. Estoy dibujando mi ceja lo más derecho que yo pueda. El Hydroliner de Suva Beauty en el color Dance Party. Estoy dibujándome la otra ceja y estoy intentando copiar la misma figura que la ceja morada. Agarrando un corrector, yo estoy usando el Pro Conceal de LA Girl. Voy a limpiar mis cejas y pues intentaré pues no cagarla, ¿no? Corrector lo vamos a estar usando como primer y lo vamos a estar echando por todo nuestro párpado. No se les olvide ponerle polvo encima. A mí se me olvidó porque yo creí que iba a ser un look con sombra y pues al final cambié de opinión. Ahora, en el lado donde tenemos la ceja morada, voy a empezar a delinearme los ojos con el mismo tono amarillo, o sea, el Hydroliner. Vean directamente al espejo y empiecen a marcar dónde pueden ver la línea cuando tienen los ojos abiertos. Ahora, como si estuvieran haciéndose un delineado normal, cierran ese delineado bien chido que acaban de hacer. Si no me entienden, por favor solo vean el video, es que soy muy mala para explicar, pero pues aquí estoy, ¿no? Repetimos la misma figura en el otro ojo, pero yo estoy usando ahora el labial llamado Fetish de Line Crime. A mí obviamente no me quedan iguales porque pues tengo dos diferentes tipos de ojos, uno está más chiquito que el otro. No se preocupen, ya con un corrector lo pueden limpiar y yo estoy usando una brocha para mis cejas para poder limpiar esto y difuminando. Ahora solo ponemos dos puntos abajo de nuestros ojos, coordinando con el color de la ceja. Ahora solo nos ponemos un iluminador morado. Al final cambié el color de los labios al mismo labial que usé anteriormente y le puse unos brillitos moraditos en el centro. Y pues ya terminamos, espero y les guste este tutorial. Es un poco fuera de lo común, pero es lo que pues hice, ¿no?